Masz ten telefon. Nie, ja muszę przeczytać kamerę. Aj, moja jest piesniczka. Papery kamerujesz, no. Nie, ja byłem kamerą. Dobry, prawda. Daj tu ciśnie. I A te ci obserwuję, że skończycie te fizyczki, żeby zawołać, żeby przepaść do domu, bo nie się przyjdą i tu zabawy mamy. Oj, oj, oj. Oj, oj. I co trąby kamerujesz? No, daj sen. Rym, ty. To nic nie było widno. Dawaj, jedź, tancuj. Chodźmy. Nie ja. No, tancuj. Już, to takie stara nie jest, no. Para pa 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 para wow. Ojej, Mario. Na co A nie uczysz. co To płonie cyganstwo trzeba. ja nie mam nikogo. Muszę się zwać. Ojciec mi żeni, mama dziewczynek zeli, na co płonie domu. No dawaj, hej! Czekaj. Ojciec mi żeni, Ja cygan jestem. na co płonie domu. Kalina. Nie dała marzena, bo my mali nie dała, na co płonie domu. Nie dała marzena, bo my nie dała, na co płonie domu. Nie no i... A komplet wszystko. Ej, co? No. To do Syberii nie wiadomo. Na mnie to jedno, my pieniędzy nie mamy. Ani ja. Dla mnie to jedno, pieniędzy nie mamy. Ferry. Helu, ty. Chodzi peszobuscą, nam jest to jedno, my pieniędzy nie mamy, ani nie chcemy. Chodź, bo się boisz być znowu. Proszę. Bo mamy dwóch. Co?
máme. Hej, more. Hej! Pieniędzy nie mamy, nam jest to jedno, my pieniędzy nie mamy, ani nie chcemy. Chodzi za Jezusem, nam jest to jedno, my pieniędzy nie mamy. Na wyspie, nie? A co ja sam? No, dawaj lep. Nam Powiedz! jest to jedno, my pieniędzy nie mamy. Koniec filmu. Nas nie dogonią.